Yan. Mainit. Na. Ayun, ginawa kong trapal sa kanya. Binasa ko yung semento. Pati yung basahan. Binasa ko. Kasi sobrang init, oh. Na. Mainit kasi talaga, eh. Mainit, eh, no? Ay, mainit, eh. Mainit, eh. Yan. Ito. Mainit kasi, mainit, eh. Mainit, eh. Mainit kasi. Tadadadan. Yan mo, hindi niya naubos yung ano niya, oh. Pagkain mo, ubusin mo doon, oh. Ubusin mo yung pagkain mo para tumaba ka na. Para tumaba na yan, ubusin mo pagkain mo. Para tumaba na. Agay. Agay. Na. Tatatatatatan. Tatatatatatan.